Sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati vei keda ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tu ga yani, veikidavaki tu yani vei kemuni na sa qai sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Au vakabula tu ga yani vei kemuni kece tale na itokani o ni dau vata tale tu ga mai qori ena Facebook Live ni Viti FM. Ena wase ni gauna daru mai dau vata kina oqo, ena vuku ni kena dau mai sevutaki, mai voqa voutaki kina na veisere vovou eso mai vei ira na noda dau ni veivakamarautaki vei ira na matasere ena noda vanua. Au vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na lewena tu ni veimatasere ena noda vanua. Matasigidrigi cava beka ga ena bati ni tanoa ga qori mai na koro, se mai vale, vei kemuni tale ga na toka vei kemuni na taledi vakadaulagasere. Ia oqo na gauna e veivakarautaki kina na kabani qo na Paradise Beverages. Tribe New Look ina kena, ena vuku ni kena tokoni tu na nodra bula o ira na daulagasere ena noda vanua, dau mai tavoci tu kina na nodra sere. Ia na bogi nikua, au sa na sega tale ni taura tale vakabalavu na kena gauna, oya meu mai vakamacalataka vei keda na italanoa me baleta na sere, e mai a noda sere vou tiko ena bogi vinaka oqo. Na sere vou vei keda ena turaga na marama o ni sema toka mai ena wase ni gauna vinaka oqo ena ivolamata, oqo na noda sere vou. Na domodratou na ilala o Nakabuyawa kei Medrau Sucu. Nakabuyawa kei Medrau Sucu. Na yaca ni sere oqo na Kunei e Kunei Dredre. Au vakabula tu ga yani vei turaga mataqali, sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Nanamaki tale toka ga mai ena vuku tale ga ni nona nanamaki tu ga mai ena vuku ni Ulaiasi Radio. Ulaiasi Radio, ni bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Vakabauta ni na italanoa lekaleka na turaga tale ga oqo ka vulica na sere, na sere oqo, ni matasere oqo, Nakabuyawa kei Medrau Sucu, o Ulaiasi Radio. Na italanoa ga ni sere oqo, na talanoa lekaleka ga oqo, na italanoa me baleta tu ga na turaga kilai levu ena qito rakavi ena noda vanua, noqu turaga mataqali qori o Mosese Luveitasau. Oqo na italanoa ga me baleta na turaga oqo. Na nona sasaga vakaqito, a cabeta mai kina na nona kalavo vakaqito rakavi ena timi ni Rosi. Vaka kina, dina ni levu tu na dredre e lako curuma. Ia e curuma rawa kina o koya na matatimi ni Naitasiri, e. Timi sara ni Viti ena qito lewe vitu, 15. Ia laki qito sara mai ki Niusiladi. Ka gole sara ki Varanise, ena vuku ga ni taledi, veivakarautaki kina vua na Kalou. Vuna nodratou sa laki tiko sara mai vakaveitamani ena gauna oqo, mai na vanua levu ko Amerika. Sa nanumi sara tu ga yani kina na noqu turaga mataqali oqo vei Mosese Luveitasau, vakabula tale tu ga yani qori vei iratou kece na nona vuvale, ena nomudou sema tu mai na vanua levu ko Amerika, bula vinaka mataqali, vaka kina vei Ulaiasi Radio, ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Oqo na noda sere vou, vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe New Look ina kena, ena nona vuku ni nona veitokoni vei keda ena bogi nikua. Ia vei keda tale ga na turaga na marama, ena vuku ni o cei sa mai qaqa, ena vuku ni noda veisivisivi, o Ela Soro. Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia qori na noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qori Viti FM, 92.2 FM, e kamica qai kaci. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages, Tribe ni luki na can. Ena vuku ni nona veitokoni tiko ena tiki ni gauna oqo. Tokaruataka tale na koya sa mai qaqa, mai winitaka na ono na can na Tribe. Oya o Ela Soro ena bogi vinaka nikua. Au sa vakabula tiko yani qori vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo, vei Kaliopa Vunisa mai Vatukoula. Bula vinaka Kalaveti Roko, vaka kina vei Severo Nacou Tabua ni Valu, ni bula vinaka mai Ba. Vinaka vakalevu mataqali. Bak Samuela, ni bula vinaka mai Nabouva, vaka kina vei Raituku Tabusili, ni cola vinaka, cola vinaka mai Navala mai Ba, e. Kea Vali, Qio, ni bula vinaka tau, Vonivate Sigatabu. Me qai nanumi ga yani kina na devo vei tamai Sai na viavia cauravou Mocemoce Koto mai Navatu, e. Dou bula vinaka. Ei, Obi, bula vinaka, levu ka na tu ni mata, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au vakabula tale tu ga yani qori vei kemudou na ilawalawa qori vei Tomu, o Rai Cakacakataki Lepanoni, malo vakadrakai. E, Serenia Qalotaki, ni bula vinaka, Ateleite Wainibu, dou bula vinaka na veitamani e Lomalagi Farm, rau na vei tinani e CWM Nau kei Baby Mana, e. Dou bula vinaka tale ga Loane Radola, dou bula vinaka mai Tavua, vaka kina vei Susana Uluidovia, veinanumi ga vei kemudou mai qori mai Newtown. Jone Petero, ni bula vinaka. Jane Suliano, ni bula vinaka, veinanumi ga kina Madigi Buli, Suliano family qori, mai Veisari, Tuirara, Valelevu, Makoi, Sigatoka, kei Fatima Courts, Namaka. Dou sa nanumi Jane, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vonivate Sigatabu, ni bula vinaka, vata tiko ga kina timi ni Navosa ena bogi edaidai. Lusiane Raica, malo, malo bula, me qai nanumi ga yani kina, isa, votai vakayawa sara mai ki Kabara, vei Talebula, ko Rosi Tokatolu, kei veitacini Qio ni Wasa. E, dou bula vinaka, malo veinanumi tu mai, mataqali. Amelia Tinai Seteita Ravukaro, ni bula vinaka. M Tagiveta Ua, Tagiveta Ua, ni bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na sema, me qai nanumi sema tiko mai, vinaka vakalevu, me qai nanumi tiko ga yani vei kemudou ga vakaveitamani, Levuka i Gau kei Milia Kere. Vinaka vakalevu mata na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. E, Amai Jale, dou bula vinaka, vata ga vei rau na tavaleni mai Dawara, o Jale kei Mataiasi i Nadi, Ela Sereana vata kei Amai Jale mai Nadi, e. Peni Uciwai, bula vinaka. Isa, sema sara tu mai ena bogi vinaka nikua, mai Vanuatu. Dou bula vinaka ena wase ni gauna vinaka qo, e. Vinaka vakalevu na veivakaleleci tu vei ira na lewe ni vanua i keri, vakatakilai tu ga kina na noda vanua, mai na vanua levu qori ko Vanuatu. E, Mana Jino, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina na Rapaini i Delainasa. Me qai nanumi ga yani kina vei iratou na soso yaqona tiko ga qori i Navuasa mai Vunisea, Tokaimalo mai Ra. E, Neriko ga ena vuku ni veinanumi tu mai ena bogi nikua, e. Macanavere Karolaini, ni bula vinaka. Josateki Tui Kubulau, ni bula vinaka tau. Qori ga mai Kilcoy mai Brisbane ena Hope Kava Bar. Dou bula vinaka. Bisoe Joseph Nicholas, me qai nanumi yani kina. Isa. Isimeli Muaruarua, dou bula vinaka, me qai nanumi yani kina Talatala Secondary kei Radini ena Saqani High School. Miriama Lotiki Rosi, ni bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei Ulamila, Joy Henry, qo ga mai Lautoka Link Road. Sa vakabula tiko ga yani vei kemudou ena bogi edaidai. Mek Tagane kece, isa, dou bula vinaka. So, boy, dou. Petai Avo, ni bula vinaka, Sera Bogidrau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina Uca Place la qori, isa. Vinaka vakalevu mataqali na sema tale tiko ga mai na wase ni gauna vinaka qo, Ana Saini vinaka. Dou bula vinaka mai Natabua, me qai nanumi ga yani kina vei iratou na Saqa Naivalu, na matavuvale Saqa Naivalu kei na matavuvale tale na Kalevu, e. Ako Vunidawa, dou bula vinaka mataqali. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Saunivalu Tukana, ni bula vinaka mataqali mai Nabulini mai Wainibuka, Hazel Gaunavou. Bula vinaka mataqali, Jolame Rova Nagagavoka, dou bula vinaka, vaka kina vei Onisi Waitabu, dou bula vinaka, Lady Toganivalu. Isa, me qai nanumi ga yani kina, kerea me vakalevu mada na sound. Sound sa tawa sara tu ga qo. Me qai ni rogo sere tu ga ena kena tavoci na sere vou, sara live tiko. Isa, vinaka vakalevu. Na bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo, e. Marama Tia, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na vuvale vaqasenivuli e liu ena Korosule District School mai Naitasiri, e. Kaimilo Tudrala, dou bula vinaka, malo, e. Me nanumi ga yani kina na vakatavale o Meroni Pule kei Paloto, qo ga mai Taveuni, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. J Maso, dou bula vinaka, aloha, brother, where are you from? I am from Fiji. This is a radio station in Fiji named VTFM. Cava Apenisa, Cava Apenisa, ni bula vinaka. Nanumi ga ni kina vei kemudou na soso yaqona toka ga qori e Mohaka e Niusiladi. Tupeni vakarorogo tiko ga mai kei, vakarorogo kei Apenisa, vakabibi ga vei Ga ena koro o Drue kei Navotu, Sanima Kadavu. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Lagilagi Tuviani, ni bula vinaka tau. Luveni Yata West, bula vinaka mai Namotomoto mai Nadi, e. Ana Savirio, dou bula vinaka. Me nanumi ga ni kina matavuvale, 44 Lady na Ryan Wairua Tamavua. Paul, Sefo kei Liam, e. Ana Savirio, isa, Anali. Me qai nanumi tale ga ni kina. Diama Simmons, bula vinaka, bula vinaka tau. Tarai Tiani, Lutu Nasiga, dou bula vinaka. Tai Den, drau bula vinaka, Australia ga qoi. Me qai nanumi ga kina o ira na boys, Nausori, Nalawa, Ra, vakabibi ga vei Tai Den. Opa FL, bula vinaka, bula vinaka. Opa, Diama Simmons, qo ga keitou i Laucala Beach, qo ga na matavuvale qori na Bitu Avoro, e. Dou bula vinaka. Lucy Roko Marama, bula vinaka, Isoa Rabia, bula vinaka, Lady Toga ni Valu, isa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wasea ni gauna vinaka. Ben Mataiwalu, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga ni vei Meme, Marika, Ju, Ina, Miki, vakakina vei Mesa, Api kei Lo, e. Tomu Rai Cakacakataki Lepanoni, ni bula vinaka, loloma ga vei ira kai Ono. Isa, vakakina vei Laia Kini Mats, ni bula vinaka, malo. Me i na Jakarta, oi, mai Indonesia. Dou bula vinaka, loloma ga vei iratou nomuni itokani mai na MV Yavirau, o ratou vakarau biubiu tiko ni mataka ki Yasasamoala. Epeci Nabiau, ni bula vinaka. Me qai nanumi tu ga ni kina qori Lautoka, me nanumi tu ga ni kina qori o Cocagi, Taniela, Koroi, Racheli, o Joana, Rigieta, Luisa, Tinidrai kei Timaleti, o Dancy Savavarau, Mua na Lady Daya, kei na Ceva ni Cagi. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou Peci ena bogi vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tiko na veitokani ena wasea ni gauna vinaka oqo. Alpha Hacha, Kaise, good luck. Thank you for joining us this evening, e. Mosese Vokula, dou bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga ni kina qori ni lala ratou veimau tiko ga qori mai, o Vernika, Alifina, Josephine, Salia mai Taveuni. Laisenia Gonivarua, malo, malo Lipe. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena wasea ni gauna vinaka oqo, sega ni guilecavi kina vei iratou na gang tale ga se na noqu squad ratou sema toka mai qori mai na Federated States of Micronesia. Vakabula toka qori vei Tukana Uma, veinanumi tale tu ga ki na Stage 4, veinanumi tale qori vei Master Navi, Jeff, Semisi, Tamai Junior, veinanumi tu ga mai vei turaga naita na Bukawaqa o Tukana Uma, e. Vakabula tale qori vei Ana Seini vinaka, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina vei iratou na timi ni Tailevu rugby, vei tamai Soni Malili, isa bula vinaka, me nanumi ga ni kina o Kirito, Bill, o Save, Tema kei Lice, qo ga mai Navua, vakakina vei Mike Lucas, bula from Micronesia, Pohnpei. Dou bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka i Mike Lucas. Thank you for joining us this evening. Please send my loloma to Bubu, Auntie Lou, and Big Bree, se Bro Charlie for me, please. Thank you. Thank you for sending your regards to Bubu, e. We always also sending our regards to you and the family from Pohnpei, e. Tarai Waqa, ni bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina qori mai Savusavu, Tavutikau, Savusavu, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena wasea ni gauna vinaka oqo. Sa na mai cava tale toka ga kina noda program oqo ni Rogo Sere Vou ena bogi edaidai. Na qai mai veisotari tale tiko ena yakavi ni mataka na itokani ga ni veiqaravi oqo, Mark Rasekaseka. Ni vakacegu vinaka, ni moce mada, e. Lucy Roko Marama, ni bula vinaka, nanumi tiko kina Torika, Samu, Beri, Manoa kei Isireli. Ia sa cava toka kina noda program oqo ena bogi edaidai.